Itu adalah suasana kampung halaman aunty ku. Cukup rami au pama sebut gawai. Sekarang kita bertemu. Tu tu pergi sana tu. Ha, tak minum minum air kotak ada tu. Amin. Apai kami ti di serega, kudus meh nama Nuan. Datai meh perintah Nuan, nyadi meh peneka Nuan di dunya baka di serega. Berika kami sehari tu numbas ku pemakai kami. Lalu ampun dosa kami baka kami ngambi ampun orang ti besalah ngelaban kami. Lalu anang ngelakka kami kena penguji, tang lepaska kami ari penyai. Amin. Tabi Maria penuh nimit Tuhan enggau nuan. Nuan diberkat ari semua indu, lalu beberkat amat anak ari pamai nuan, Jesus. Maria ti kudus, Indai Allah Taala, besembahyang ke kami ti bedosa, diatu enggau maya kami parai ila. Amin. Baka ari mula kelia, diatu lalu datai ke selama iya. Amin. Nya.